Mina Indrek Neivelt ja ma peamiselt tegelen tehnoloogiaettevõttega nimega PocoPay. Ilmselt mind teatakse rohkem kui pangajuhti. Ma töötasin Hansapangas selle esimesest päevast alates 1991. aastal kuni 2005. aastal. Hiljem olin ka Peterburi panga nõukogu esimees. Hansapangas töötasin ma erinevate ametikohtade alates laenu osakonnas kuni gruppi tegevjuhi kohani, kus ma olin 7 aastat ametis. Nii et ma olen tegelikult olnud 15 aastat pangajuht. No vaadake, ühiskonnas on nii, et on igal ühel oma roll, et kes on õpetaja, kes on näiteks arst, igal ühel oma roll, oma missioon siin täita ja nagu ikka me kõik teame, et tegelikult ei eksisteeri ükski ühiskond ilma, et kõik need esindajad oleks olemas. Ja ettevõtjad tegelevadki, tegelikult on ilus sõna nagu majandamisega. Erinevatel aegadel on erinevatel rollid, on nende majandusmeestel või ettevõtjatel, kuidas me kutsume seda. Vanasti juhiti mõised, eks ole, siis juhiti riigimajandeid nõukogude ajal ja praegult on siis ettevõtjad, need, mida peavad siis ettevõtlikud inimesed või ettevõtjad juhtima. See on selline nagu ajaloost tagasi vaadata veidi, et kuidas need asjad on olnud. Ma arvan, et ega meil kõikidel on siin ikkagi suurem roll käita kui ainult võib-olla esmapilgul tundub. Väga paljud ettevõtjad kaasa arvatud, siis nagu mina tegeleme ka mingite muude asjadega. On see siis erinevate ürituste või tegemiste, peamiselt tegevuste toetamine rahaliselt. Vahetevahel on vaja ka midagi muud teha kui ainult raha anda või siis mingite asjade käima lükkamisele, kui on ettevõtjatel suuremad kogemused, siis nende asjadega tuleb ikka tegeleda ja nii palju kui aega jääb üle, aga tänasel päeval on ka niimoodi, et kui sa oled sellises rahvusvahelises konkurentsis, siis seda aega, et millegi muuga tegeleda jääb aina vähemaks. Kooliõpilased teavad hästi, et kui intensiivselt on inimene võimeline õppima näiteks eksamiteks, et kui kontsentreeritult ja jällegi kui lükata sellised mugavad tegevused ära oma laua pealt ja tegeleda selliste tegevustega, mis on vajalikud, siis see on minu arust selline võtmeküsimus meile kõikidele, sellise enesedissipliini arendamine. See on võib-olla koolis üks tähtsamaid ülesanded, et mida tuleks õppida, et vaadata, et ei tegeleks jumala pärast mugavate asjadega ainult. Vahest võib mugavate asjadega tegeleda, aga üldiselt tuleb ikkagi teha need asju, mida on vaja teha. Ja siis on ka aega. Alati on sellise küsimus alati prioriteetides. No ettevõtlikus on ikka väga tähtis, et jällegi, et keegi võtab ette ja teeb asjad lõpuni ära. Mitte ainult ette võtma, aga teeb asja ära, et see on võib-olla tähtsam. Et soome keeles on ju ettevõtja kohta öeldakse üritaja. Et väga ilus sõna tegelikult. Võib-olla siin on ka selline antuke peidus midagi rohkemat, kui see on pilgul tundub. Mitte ei võta ka ette, aga sa üritad kogu aeg teha uusi asju. Ja oled uudishimulik. No mina arvan seda, et kõik, kes me siin oleme, peame ikkagi järgima oma sellist kutsumus sinna, kuhu meid tõmbab kõige rohkem. Et kedagi ei saa panna arstiks, sundida, et sa pead minema arstiks õppima ja siis sa pead hakkama südamekirurgiks. Seda kedagi ei saa sundida ka ettevõtjaks hakkama. Nii et kui see kutsumus on olemas, et tahaks seda ametit vastu võtta, siis tuleb see vastu võtta ja tuleb seda teed minna, aga siin midagi vastu väita ei ole. Jällegi, eks elu kannab ise ette erinevad võimalused. Üldiselt tuleb ikkagi olla avatud. See on võib-olla üks kõige tähtsam omadus on see, et tuleb olla avatud uutele väljakutsetele, uutele kohtumistele, uute huvitavate inimestega rääkimisele. Et seal sünnivad mingisugused uued mõtted, uued ideed. Ja kui sa näed, et midagi on halvasti, siis see tuleb kord teha. Et see on siin võib-olla selline retsept, et miks siis nagu ka ühiskonnaga laiemalt tegeleda. No kust noored alustavad? Ma arvan, et noored tead ise. Tuleb teha seda, mida oskad ja see, mida tahad teha. Et ega keegi ei saa öelda, et nüüd hakkake kõik nagu pitsat tegema või nüüd hakkake kõik, ma ei tea, mingid äppe tegema. Kui sul on ikkagi tõmme selle infotehnoloogia juurde, siis tuleb sellega tegeleda. Kui sa tahad pitsat küpsetada või siis teha
väga eliitrestoran, siis tuleb sellega tegeleda. Aga ka eliitrestoranis võiks olema ettevõtlust ja ettevõtlikkust. Ja seda on igal pool vaja tegelikult natuke. Põhiline on jah, et olla selline avatud uutele asjadele ja minna lihtsalt vaadata, mis seal kivi all veel on ja kuidas seda saab paremaks teha ja kuidas teise asja saab paremaks teha, küll siis ka edukas olla. No enese arendamisega tuleb kogu aeg tegeleda seda, et mõni ütleb, et see on elukestev õppe, aga mina ütlen, et see on selline normaalne tegu või et see on selline sama asi nagu hommikul ja õhtul hammaste pesemine, et kogu aeg pesed igal hommikul, igal õhtul ikka lähevad musaks kogu aeg. Ja samamoodi on ka enese arendamisega ja see tuleb hommikul, iga päev tuleb sellega tegeleda ja ikka avastada praktiliselt iga päev, et oi, seda ma jälle ei tea, et see on nüüd huvitav asi, et seda võib ka niimoodi, seda asjad võib teha ja teistmoodi. Ja maailm meie ümber tegelikult muutub nii tohutu kiirusega, et eriti veel kui tehnoloogiasektoris tegutseda, et selles mõttes on vaja õppida, tuleb ikka iga päev. Veel kord, ettevõtja on soome keeles üritaja, eks ole, siis üritage, et midagi kaotada ei ole, eriti noorest peast tehaksegi suuri asju. Kui oled vanem, siis juba oled nagu ettevaatlikumaks muutud ja ei võta nii suuri riske, ei taha kaotada nii palju, et proovige ära.